Erev Tov, Beshem Hashem, Naaseh V'Natzliach. On est ce soir, le jeudi, déjà Gimel, puisqu'on est passé au lendemain du mois de Sivan, et on est le 13, puisqu'on est jeudi soir, le 13 mai malgré tout, Shiur Be'ezrat Hashem, un enseignement du Roi Haim HaKadosh, acheté par la famille Sheli pour la skara de leur maman, Arbia Jalbia Bat Mesaouda, Ruach Hashem Tenachena Began Aiden Elion V'chol HaShorvot Imach Bichlal Arachami Vasilichot Vechen Yehi Ratzon V'Nomar Amen. On sera à Kol Mete Israël, Rifouach Shlema de tous les malades d'Israël, Atzlacha Shel Kol Am Israël, une grande protection pour tous nos soldats, Bezrat Hashem Yitbarach. On est avec le verset qui dit comme ça à propos de la paracha de la semaine, Ve'el toldot Aaron ou Moshe Beyom Diber Hashem et Moshe Be'ar Sinai. On traduit, et voici la génération de Aaron ou Moshe Beyom, donc de Aaron et de Moshe, en ce jour où Dieu a parlé avec Moshe ou Har Sinai. Bizarre comme formulation. Et les toldot Aaron ou Moshe. Effectivement, des fois on peut trouver dans la Torah que Moshe passe avant Aaron et que Aaron passe avant Moshe, comme dans le cas échéant où on voit que Aaron passe avant Moshe, comme le scène de Harizal, qui savait Ayou, Moshe et Aaron. Ils étaient égaux. C'est pour ça que les sphirotes qui représentent Moshe et Aaron sont dans le même miflas, ils sont à la même hauteur. Hod ve Netzach. Netzach, c'est Moshe, l'éternité. Hod ve Hadar, c'est Aaron. Ils sont exactement, et ils s'intervallent. C'est-à-dire que Moshe peut passer à Netzach et Aaron peut passer à Hod. Et ainsi de suite, selon la Shita du Harizal, surtout les Gon al-Kolam Israël. À propos de ce verset-là, nous dit le Haim HaKadosh. Iksha, donc le Haim HaKadosh, Behim Ben Atar, il dit, j'ai un problème avec ça. Madoua patah hapasuk ve'amar ve'ele toldot Aaron Moshe. Mais malgré tout, c'est quoi cette formulation de dire que Dieu s'est adressé à Aaron et après à Moshe? Qu'est-ce qu'il est très préférable de faire et pourquoi on parle de Aaron et Moshe? Pourquoi ils sont toujours ensemble et indissociables? Vous savez pourquoi? Qu'est-ce qu'on a comme particularité, ces deux frères, d'être Moshe et Aaron? Pourquoi est-ce que c'est indissociable? Pourquoi ils sont tout le temps au même niveau? Moshe représente la relation entre l'homme et le peuple, et Aaron représente la relation entre l'homme et son prochain. La reine, ils sont indissociables. Pour te faire comprendre qu'il n'y aura jamais de Moshe sans Aaron, il n'y a pas de Aaron sans Moshe. Tout comme un juif ne pourra jamais être en relation avec Dieu s'il n'a pas une bonne relation avec son prochain. Et on ne peut pas avoir de relation réellement bonne avec son prochain s'il n'y a pas Dieu parmi nous. La reine, il faut avoir en nous du sang de Moshe et du sang de Aaron. Pour être un juif complet, il faut avoir du sang d'un homme de Torah, Mizot Masim Tovim, et de Aaron, Oev Shalom, Verodef Shalom, Oev et Abayot Mkurva la Torah. Alors vous allez me dire, dans ce cas-là, qu'est-ce que vous préférez Dieu d'après vous? Une relation entre l'homme et lui, ou une relation entre les hommes? Réponse, non, vous venez de vous tromper, bien entendu. Mamash, lo. Vous avez entendu ce qu'on a dit au début. Des fois, il y a marqué Moshe et Aaron, et des fois, il y a marqué comme maintenant, Aaron et Moshe. Pourquoi des fois tu fais comme ça, des fois tu fais comme ça? Pour te dire qu'aux yeux d'Hachem, c'est aussi important pour lui, les relations entre l'homme et lui, que les relations entre l'homme et son prochain. La reine, c'est un interverché. Interverti. Oui? Non, on ne dit pas comme ça, mais c'est pas grave, t'es pire que moi en français. Arbe foal, uskaro pasuk abaim, rak banav shel Aaron, tandis que d'un coup on nous parle par la suite des versets que de la descendance de Aaron, des enfants de Aaron. Alors maintenant, qu'est-ce qui étonne lui, en contrepartie, le Roi Haim HaKadosh? Et je ne comprends pas une chose. Quand tu me dis dans le verset, et les toldot, Aaron ou Moshe, et voici la descendance de Aaron et de Moshe, tu t'attends à ce qu'on parle de quoi? Des enfants. Des enfants de qui? De Moshe et aussi Aaron. Il a fait Méod. Et c'est ça que le Roi Haim ne comprend pas. Il dit, je ne comprends pas. Tu me dis, et les toldot, Aaron ou Moshe, voici la descendance de Aaron et de Moshe, et tu me parles que de la descendance de Aaron. Où sont la descendance de Moshe? Gershon et Eliezer. Où ils sont? On ne parle pas d'eux. Al-Zeik Shah Rahim HaKadosh. Le Rahim HaKadosh, il dit pourquoi on ne parle pas d'eux du tout? Vous vous rappelez de cette question-là qu'on avait une fois étudiée en Shiur? Pourquoi on ne parle pas du tout des enfants de Moshe Rabbeinu, le maître de tous les centimètres et des millimètres de l'histoire?
Moshe Rabbeinu, hein? S'il connaissait la Torah. C'est pas des bidetons. C'est pas des Bnei Torah, Il connaissait. c'est les enfants du Père. Si Moshe nous a dit Vedibar Tabam, il faut savoir qu'il aura appris très très bien la Torah apparemment. Les voix C'est au mis peuple. vote. Hein? Les voix au Du peuple. srout au Bnei Israël, parce que sinon. Pour donner du srout au Bnei Israël. Hachem il lui a dit tu vas recréer justement un peuple avec. Avec tes enfants. Avec tes enfants. Non, tu trafiques là, tu t'embrouilles. Tu es en train de reprendre un chidouche qu'on avait donné il y a plusieurs années sur le harlap et tu as commencé par la fin sans expliquer le début. Alors, ce qui veut dire ici, Jonathan, c'est un très grand chidouche du harlap à Kadosh Rabbi, Moshe Yaakov Harlap, qui était la chavouta du Rav Kook, qui était chassid. Il dit que Moshe Rabbeinu a fait exprès de disqualifier ses enfants pour que quand vient la faute du veau d'or, Dieu ne puisse pas lui dire de toi je ferai descendre le peuple d'Israël et je vais exterminer le peuple qui a fait le veau d'or et de toi. Dis-moi, tu peux pas. Pourquoi? Je les ai mis de côté. Dafka, j'aurais pas appris la Torah, j'ai tout fait pour éviter qu'ils soient cachers. Pour ne pas que tu dises, je vais prendre de toi. Moi, tu peux rien prendre. Gershon et Eliezer, je les ai exprès éliminés pour sauver le peuple d'Israël. C'est la Chon Meod. Et ça va coûter très cher. Très très cher à Moshe. Parce que le petit-fils, Jonathan, justement, va être le prêtre d'Avodazara, c'est le petit-fils de Moshe. Moshe Rabbeinu. Tribu de Dan. Qui va, chez eux, ils vont faire l'Avodazara, ils vont prendre Dafka, le petit-fils de Moshe Rabbeinu, pour faire l'Avodazara. Et il va accepter pour de l'argent. Ça s'appelait comment? Portez ton nom, Yatik. Tov. Il va être caché. Et donc le roi Haïm HaKadosh, il dit Madoua idgisha Torah shaya ze be'oto hayom shebo diber Hashem im Moshe be'Har Sinai. Donc première grande question du roi Haïm HaKadosh, première grande question. Pourquoi tu me dis voici la descendance de Aaron et de Moshe? On voit que la descendance d'Aaron dans les versets, pas du tout des enfants de Moshe. Et puis deuxièmement, pourquoi tu viens nous dire be'Har Sinai? Que ça se passe au Har Sinai? Qu'est-ce qu'on en a maintenant à faire du lieu? Si la Torah vient nous dire où ça se passe quand Dieu parle de cela, c'est qu'il y a un lien aussi avec le Har Sinai. Je ne sais pas pourquoi il y a des jeux de lumière dans la caméra, ça s'allume, ça s'éteint le dire. Top. Shem Yazor. Madoua adgisha Torah shayazeh be'oto hayom shebo diber Hashem be'Har Sinai. Et Moshe be'Har Sinai. Yechi madoua hashuv lanu da'at eze makom be'eze yom be'oto yom haya. Il dit, qu'est-ce qu'on a à faire de savoir le lieu ou le jour? Et là, Hashiv Tzadik, et là, le Rech HaKadosh a voulu soulever une très grande réflexion. Et là, Torah me dit, et là, il y a un premier chidouche énorme. Il nous est écrit ici dans le Mishkan Shiloh, qui ramène au nom du Rech HaKadosh. Si la Torah nous dit, voici la descendance de Aaron et de Moshe, c'est que tu peux être certain qu'elle va parler aussi de la descendance de Moshe. La Torah ne se trompe pas et elle n'oublie rien. La Torah est intègre, elle est complète. Tu n'as pas besoin de lui rajouter des mitzvot, tu n'as pas besoin de lui retirer des mitzvot. Akol kalul ba. Il dit c'est qu'apparemment les enfants de Aaron sont aussi les enfants de Moshe. Comment? Bamedvarim amurim. Ou madoua. Comment? Parce que si Moshe Rabbeinu n'avait pas prié pour les enfants de Aaron, donc Éléazar et Itamar, qui sont restés vivants, eux aussi seraient morts. La reine Emnershavim qui est la dave mamash. C'est-à-dire que jusqu'au moment de l'inauguration du Mishkan, quand Nadav et Avihu, eux, sont rentrés à l'intérieur pour faire le sacrifice des encens, il y avait qui apparemment avec eux? Il y avait aussi Éléazar et Itamar. Ils étaient combien de fils? 4 fils. Et Moshe a prié pour qu'eux ne meurent pas. Et étant donné qu'il a prié pour qu'il ne meure pas, le roi Haïm HaKadosh, il te dit, quand tu pries pour un juif, et que tu lui as sauvé sa vie, et que tu lui as annulé son décret, ou que tu l'as ramené à la vie de la Torah, ou que tu lui as fait faire tes shuvah, ou que tu l'as ramené à la table d'Akadosh Baruch Hu, sache que cette personne-là dans la Torah, elle est toldot, Aaron ou Moshe, ce sont réellement tes enfants aussi. Un rave qui fait faire tchouva à une personne, c'est aussi le père spirituel de cet enfant mamash. Vemishum, il dit le Rahim HaKadosh, que la prière de Moshe a sauvé de façon certaine de l'ange de la mort, ouais, les 2 enfants de Aaron qui restaient, Emnershavim, qui est la dave mamash. Vraiment, c'est pas une métaphore, ni une allégorie, ni une image. ומה ציינה התורה הקדושה שהיה זה ביום שהשם דיבר עם משה רבנו בהר סיני. Et quel rapport maintenant le fait nous dire où est-ce que c'était et le jour où c'était? בזה רמזה לנו שהסיבה שהקדוש ברוך הוא קיבל את תפילתו של משה רבנו על בני אהרון אינה אלא מפני שזכות התורה ניתנה לו בהר סיני שהיא שעמדה לו שתתקבל תפילתו. Donc deuxième chidouche que nous amène le Rechim HaKadosh et qui dit pourquoi d'accord tu me dis בהר סיני?
De là, tu apprendras que si tu veux que ta prière soit reçue, d'abord, étudie la Torah. C'est parce que Moshe est monté chercher la Torah et qu'il a étudié la Torah dans le ciel que quand il est descendu, sa prière est montée, qu'elle a sauvé la vie. Ce qui fait que quand tu veux que ta prière soit reçue, quand des gens sont malades, quand il y a des décrets qui sont très durs, la prière ne suffit pas, dit le Rahim Akadosh. C'est pas suffisant de prier. Il faut d'abord aller étudier. Be'ar Sinai. Zachidush Omer Arabe. Shehi Amdalo Kabel Tfilato. C'est l'étude de la Torah qu'il a fait avant de prier qui a donné une réponse positive à nos prières. Vous savez ce qu'elle pour chaque femme et chaque homme, quand on prie des fois pour une personne qui est malade, une personne décédée, une personne qui est en difficulté financière, une personne dans n'importe quel sens, avant quoi que ce soit, Dvar Torah. Comme vous pouvez le constater, quand on fait une askara, il y a trois choses. On fait du chesed, il y a une seouda, on fait un Dvar Torah, et on fait des prières. Les asrut, que c'est sûr et certain que la prière monte. C'est pour ça qu'une askara, chose très très importante, qui est toujours les trois choses. Al-Shoshat Varim Olam Omed, à la Torah, vers la Tfila, à la Avoda, vers le Gminut Chasadim, les bonnes œuvres. Omer Mikan, Milmad Ma Shekoha Shel Torah. Et d'ici, dit le Rahim Akadosh, vous apprendrez c'est quoi l'étude de la Torah. C'est Bisruta, Zoché Adam, Shekojruchum Malé Mishalot, Libo Le Tova. Grâce à l'étude qu'un homme investit dans le monde de la Torah, Dieu écoute à lui particulièrement ses prières. Ipne Kach, Matzanu Bagmara, comme l'enseigne la Gemara dans Masechet Brachot de Dafhet Amud Elef, She'Abaye Aya Makpid Leitpalet Dafka Bemakom Shebo Aya Lomet Torah. On a vu qu'Abaye et Dafka ne priaient Dieu qu'à l'endroit où il étudiait lui-même la Torah. Vechen Rav Ami, Verav Asi, ceux qui ont compilé le Talmud, eux-mêmes, Hayu Omdim Leitpalel Rag Bemakom Shelamdubo et Toratam. Des fois, quand on a des décrets, si par exemple vous avez le mérite d'étudier dans un Beth Midrash, ouais, là où vous vous asseyez étudier, Dafka, tenez-vous debout dans la Mida, et là-bas vous parlez à Dieu. Le mérite de l'endroit est rempli de lettres de Torah spirituelle qui donnent et purifient l'endroit où vous êtes. Aya, Minak des Mekoubalim à l'époque, qu'est-ce qu'ils faisaient? Les Mekoubalim, j'ai lu ça dans un livre il y a très très longtemps, ils achetaient leur tombe de leur vivant. C'est une marloquette, est-ce que c'est bien ou pas? Hafetz Chaim et Baba Saleh sont en marloquette sur le sujet. Est-ce qu'on doit acheter ou pas son tombe? Mais les Mekoubalim, qu'est-ce qu'ils faisaient eux? Ils n'achetaient pas une tombe stam. Ils achetaient une tombe et de leur vivant, une fois par semaine ou une fois par mois, ils venaient lire des Mishnayot au-dessus de leur tombe. Au-dessus. Pour que quand ils partiront de ce monde, ils soient déposés dans un lit de lettres d'études. Pour que ça les protège sur place. On avait vu aussi avec un Hassid, j'avais raconté la dernière fois, qu'il a demandé que le jour de son enterrement, on casse la table d'études et qu'on lui mette sous sa tête. On lui a demandé pourquoi. Jamais on se fait enterrer avec quelque chose. Il dit pour que ce soit un oreiller qui me protège de toute accusation. Parce que l'étude de la Torah est si importante dans le ciel que même si un homme a des dettes à régler, l'étude de la Torah peut le protéger de cela. C'est pas un Torah que c'est pas un dessous de table, l'étude de la Torah. Mais c'est une barrière de feu, Esh Dat Lamo, qui est plus fort que les feux du Gehinam. Ce qui fait que même une personne, qui est Talmid Chacham, les flammes du Gehinam n'ont pas d'emprise sur lui. Ad Kedekar. Lachen Musakem, ici, Afalpi Shayu Shlosha Asar Bate Knesset Beiram, même s'il y avait 13 synagogues dans leur ville, Bechol Zot, Kedel Iskot Torah Ta'amod Lahem, ils auraient pu prier ailleurs. Ils venaient prier d'Afka dans la synagogue où ils étudiaient la Torah Avan Ilmad et la Torah Gdosha Venasokba Venit Barech Bechol Milé de Meitav, afin qu'on soit béni pour toutes nos demandes. D'où l'importance, Bezrat Hashem, de toujours demander de l'aide au niveau de la prière, d'Afka des gens qui étudient la Torah, d'Afka des gens qui ont ce mérite de faire monter la Torah vers le ciel. Et c'était une question qui a toujours été posée. Est-ce qu'on prie pour étudier ou est-ce qu'on étudie pour faire monter la prière? Vous avez une réponse ce soir du Rahim Akadosh qui vient te dire pourquoi, quel lieu, pourquoi on parle des enfants, pourquoi on ne parle pas de la descendance de Moshe, pour te faire comprendre que la prière est capable de faire vivre l'autre et qu'à partir du moment où tu donnes vie à l'autre, tu refais. Donnez même Rabbi Nachman, il dit Bichlal, quelqu'un qui était triste, tu lui redonnes la joie de vivre, eh bien, tu lui as redonné vie. À ce moment-là, tu en as fait une partie de toi, tu en as fait un de tes enfants dans le monde dans lequel on vit. Ad Kedekar Sheze Chashou. Alimud Azeh Aya, pour l'élévation justement de l'âme de ce shiur qui a été acheté pour l'Askara de
Arbia Shalbia Bat Mesauda Roh Hashem Tenachena Began Eden Elion. Tout de suite après, on se revoit pour un deuxième shiur, court mais important, Bezrat Hashem, sur le verset Ishal Diglo Beotot Levet Avotam Yahanu Ben Israël Mineret Sabiv Leoel Moed Yahanu du Ben Israël. Kol Tov.